tsawra ai nu wa ji nban ni yawng ngwipyaw kabu gara simsa nga u ga, ndai bat Jinghpaw Nsen TV shiga lamang kaw na kabu gara hkap tau la ga ai. Ya teng kaw na ndai bat laman, Jinghpaw mungdaw ginra ni hta byin maw wa shiga ni hpe, KNG shiga dap kaw na, myit la hkun shana mat wa sa na re. Jinghpaw mung dai lahta Sam mung ginra ni hta, ninghkyen dap kaw na mung shawa ni a ntsa, shinggyim ahkaw ahkang tawt lai ai lam hpe paji madun da ai sumtang laika hpe, Hkai Maju, Kachin Women Association, kawt uhpung kaw na, Jun shata 11 ya 29 sa ai. KBC hpaji hte ningbaw ningla shalat magam dap kaw na, yak hkak jam jau nga ai hpyen yen ni hte laika sharin ya lam hte, ap nawng daw jau sara sara ni hpe saw shaga nga ai lam chye lu ai re. Manje Manwun KIA dung 27 ginra ni hte, Ta-ang Amyu Sha Rawt Malan Hpung TNLA ni kaw na, shang shara jahkrat wa ai a majaw, ginra masha ni myit tsang nga ma ai re. Jinghpaw mung dai lahta Sam mung ginra ni hta, ninghkyen dap kaw na mung shawa ni a ntsa, shinggyim ahkaw ahkang tawt lai ai lam hpe paji madun da ai sumtang laika hpe, Htai Maju, Kachin Women Association, kawt uhpung kaw na, Jun shata 11 ya 29 dat sai re. Rai yang gaw, ndai lang na, ndai sumtang a galaw shapraw ai a yaw shada lam gaw, ndai Myen hpyen gumshem wa i ndai ana zing ai hpang kaw grau na ndai shinggyim ahkaw ahkang tawt lai ai lam ni, mabyin masa ni gaw gara hku sawng wa ai, ngu ai hpe anhte gaw i grau na htawng madun lu na matu, langai mung re ai. Nambat lahkawng hku na gaw, anhte na Kachin ginra gaw i ndai byin nga ai nbungli hte maja, anhte na mung shawa ni nga ai de, ndai bawm jahkrat ai zawn re ni, laknak kaba ni hte i ndai gap bun ai zawn re, ndai zawn re mabyin masa ni mung, lai wa sai 2011 ning hta byin ai zawn sha, ya mung dingyang naw i ndai maja naw byin taw nga ai, ndai masa lam ni hpe anhte i ndai htawng madun lu na matu re ai. Dai hta n-ga na ya ndai mung shawa ni a mabyin masa, ndai hkra machyi ai lam, bai na i ndai hpyen yen ni a yak hkak ai lam, mabyin masa, ndai ni hpe anhte htawng madun lu na matu, anhte ndai lang na i ndai sumtang hpe bai shapraw ai lam re ai ngaw. New Trust from the A ngu ai sumtang ga baw hte, 2021 November kaw nna, 2022 April laman, shata 6 lapran Myen hpyen dap hku nna, Jinghpaw mung hte lahta Sam mung ginra ni hta, mung shawa ni hpe nbungli hte gap sharu bun ai lam, laknak kaba hte gap bun ai lam ni hpe, jahpan hte hkrak tang madun tawn ai hpe mu lu ai. Putau, Hpakan hte Mali Hka Mayan majan ginra ni hta, nbungli hte bawm jahkrat gasat ai majaw, mung shawa lahkawng asak si sum nna, hkala hkrum ai marai 13 hta, ma marai kru lawm ai lam tsun tawn ai re. Dai sha n-ga, Kutkai Hunawng mare hta, shawng lam shamu shamawt let, dap wa jung taw ai, Hkalaya 336 kaw na hpyen la langai gaw, asak 50 ram re ai amyu shayi langai hpe, roi rip nna shakut wa ai mabyin mung lawm ai re. Myen hpyen dap gaw ndai zawn n tara ai lam ni hpe, mung shawa ntsa dingyang galaw taw nga ai majaw, mungdan shagu Myen hpyen dap hpe madi shadaw ai lam n galaw ai sha, jawm dip n-gun jaw na matu matut hpyi shawn da ai re. Anhte hpe roi sha ni wa, laknak grai krung ai ni re ai i, bai na shanhte hpe madi shadaw mung mungdan kaba ni grai law taw nga. Dai re majaw gaw, anhte hpe ndai zawn e na maja i, nsin masa hkra roi sha ai mung shawa ni a, ndai ahkaw ahkang hpe sep kawp n hkap la ai, ndai Myen hpyen gumshem hpe gaw, mungkan kaw na i, ndai ahkyak la ya na hpe anhte hpyi shawn ai, anhte byin shangun mayu ai lam re. Bai na ndai anhte a htingbu mungdan ni hpe mung anhte gaw i ndai hpyi shawn mayu ai lam nga ai. Dai gaw hpa ta nga gaw, anhte Kachin ginra gaw mungdan kaba lahkawng a lapran kaw nga ra ai i ndai Miwa hte India, dai ni gaw sep kawp anhte hpe i ndai madat pyi madat ya zawn re mabyin masa. Dai re majaw gaw htingbu mungdan rai nga ai, Myen mungdan hku tsun ga nga yang gaw i ndai Htai mung lawm ai le i, htingbu mungdan ni a madi shadaw karum ai lam ni, bai na she ndai shinggyim nau na myit hte karum matum ai lam ni hpe atsawm wang lu wang lang hpaw ya na matu i ndai anhte hpyi shawn da ai lam re ai ngaw. Sumtang hpe shapraw ai Kachin Women Association Thailand Kwat Uhpung gaw, Htai Daju amyu shayi hpung rai nna, Jinghpaw ginra ni hta Myen hpyen dap a n tara roi rip ai lam, shinggyim ahkaw ahkang tawt lai ai lam ni hpe shaning na na htawng madun taw ai uhpung rai nga ai. KBC hpaji hte ningbaw ningla shalat magam dap kaw na, yak hkak jam jau nga ai hpyen yen ni hpe laika sharin ya na matu, ap nawng daw jau sara sara ni hpe saw shaga nga ai lam chye lu ai re. Hpyen yen, jarik mayan de nga ai anhte hpyen yen ma ni hpe e, ndai sharin shara hku na karum na matu e, shaga ai lam re. Madung gaw ap nawng ai myit rawng ai e, anhte shara shabrai mung law law n lu jaw ai, nkau mi hpe gaw n lu jaw ai daram rai nga. Dai majaw gaw madung gaw ap nawng mayu ai, bai na anhte ndai tsang shi awng sai ni, janmau lu da sai ni, hpaji ndai tsang shi awng na e hka, dai kasu jawng lung nga ai ni, Ndai ni hpe madung dat nna shaga nna, anhte ndai sa ai lam re ngu, galaw ai lam re ngu. Hpyen yen kyem a matu laksan, sharin sara sara num ni shaga ai ntau laika hpe, KBC hpaji hte ningbaw ningla shalat magam dap kaw nna, May shata 32 ndau tawn ai re. Hpaji sasana magam gun marai 35 ra ai rai nna, dai ni gaw, tsang shi lung yu sai ni, tsang shi awng da sai ni, dakzu lungtaw ni shing n rai, dakzu janmau lu da sai ni hte, chyum janmau awng da sai ni yawng shawk shawn wa mai ai lam tsun tawn ai re. Dai majaw, daw jau mayu ai myit lawm ai sara sara num ni kaw nna, June shata 12 hpang jahtum tawn let shawk shawn ya na hpe tsun tawn ai re. Na jang gaw, ya gaw anhte mung masa lam mung grai naw shatup ai ahkying aten rai nga ai, anhte hpyen yen, tsinyam mung rai n ngut chye ai lapran gaw ndai mung masa bai n tsawm rai jang gaw, dai ni anhte amyu sha ni, anhte hpung masha ni yawng gaw, ma ni a hpaji lam hte seng na grai myit ru ai ahkying aten rai nga. Dai majaw gaw, ngai hku na gaw, hpa mi rai rai, anhte gaw makam masham hte tsap nna i, hpaji lam hta e hkung kyang sai ni, anhte ramma ni, kanu kawa ni hku na mung, anhte ma ni a ndai hpaji lam hte seng nna, tinang nga ai shara kaw, tinang dang di dang dep ai hku na i, karum shingdep shingtau sa wa yang gaw, dai ni anhte kanu kawa ni tsang nga ai lam hpe e, tsi ya lu na re, ngu i, anhte ma ni mung, hpaji hpe n dum hprut ai sha, ya lahkawng ning daram jawng n lu lung mat ai kashu kasha ni grai law ai, ndai ni hpe e anhte ra hku ngu na hpaji n daw mat na matu i, karum ya lam ngu re, ngu na, ngai hku na gaw dai hku tsun mayu, dai majaw gaw yawng hkra myit hkrum ai hte, ndai hpaji lam hta mung n-gun naw chyawm dat ga, ngu na tsun mayu ai hku re. Jawng lung ladaw mung du taw sai majaw, shawk shawn wa ai sharin sara sara num ni hpe bat masum daram wunkat jaw ngut ai hpang, seng ang ai hpyen yen ginra ni de sa ya mat na re lam chye lu ai. Gara asuya mung n dep hkap lu ai kahtawng ningchyawng bum mare ni de sa du ap nawng na matu, KBC hpaji hte ningbaw ningla shalat magam dap woi awn ai hte, lai wa sai May shata 26 shani gaw, sara sara num ni marai 100 jan lawm ai sharin sara tai wunkat jawng yu woi hpe galaw ngut sai re. Dai sha n-ga, ndai kalang bai shaga ai lam gaw, hpyen yen ginra a matu laksan wunkat jaw ap nawng sara dat na matu kalang bai shaga ai lam rai nga ai. Danai Lidu lam ntsa Jahtu Zup mare makau na, Pyithu Sit ningbaw Min Zin Tan a backhoe mawdaw lahkawng hpe KIA kaw na nat jahten kau ya ai hpang, ya ten, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA hte Pyithu Sit ni lapran hpyen masa ding yang kahtet nga ai re. May shata 31 shani kaw na Awng Ra hte Sanpya mare Sinna maga KIA ginra de sa ai lam ni hpe Pyithu Sit ni hku nna dan di kau ai a majaw, dai maga de sun hkau na galaw ai ni jam jau hkrum taw nga ai re. Bai nna, mare kata shara nkau hta mung, bawm hkam da ai ngu sadi jaw pyan tau ni hpe Pyithu Sit maga de na masat da ai re. Lidu lam ntsa, ya na zawn hpyen masa bai kahtet wa ai lam gaw, lai wa sai May shata 19 ya shana, Pyithu Sit ningbaw a backhoe lahkawng hpe KIA kaw nna nat kau ya ai hpang, May shata 24 ya shani, KIA maga de sa wa ai sau htaw mawdaw langai hpe Pyithu Sit ni hku nna wan bai nat kau ya ai lam rai nga ai. Dai kaw na ya du hkra, Jahtu Zup mayan hta, dap lahkawng maga gap hkat na ri ri re taw nga ai lam, ginra masha ni tsun dan ai re. KIO ginjaw ginra na hpaji jawng ni hta, June shata prawng 3 ya shani kaw na laika ni hpe sharin hpang nga sai rai tim, sumtsan kaw na jawng lung mayu ai a majaw du wa ai jawng ma ni hpe mung, n ning dang ai sha, hkap la nga ding yang re lam chye lu ai. Anhte kaw na shara wa jawng lung, jawng shang mai ai jawng gaw akan dat nga ai, jawng gaw akan dat nga ai majaw gaw, anhte jaw gaw yawng hte sa wa mi ngu na gaw shaga na gaw yak ai. Laksan hku na sa wa ai jawng ma ni ga, shadawn yang, Tachilik, Chyaitung Tachilik na jawng ma ni gaw, ma ni March shata kaw pyi jawng ma sa bang sai gaw, dai zawn re ni nga ai. Putao de na jawng ma ni ya, du taw sai nkau mi, yawng hte, nang de maning na sa tsun na ai jawng ma gaw grai hte du wa, Covid ana bai sawng wa loi gaw, jawng n mai hpaw mat wa loi, sumtsan de na sa ni grai jam jau hkra nga. Dai majaw gaw, anhte nang kaw gaw, jawng ma hkap la lu ai shadawn shadang, anhte jawng ma ni hkap la lu ai hta hkan na sha hkap la na matu matsun da lam nga ai. Rai timung, ya tsun ai hpa, myu de na kaning n chye di ai grai nan, nang kaw nan kam hpa na lung sa wa ai nga jang gaw, jawng ma hkap la ai lam hpe jaw gaw, anhte gaw hkap gaw hkap da, ngu ga nga jang gaw, hkap gaw hkap da la i, lung sa wa na hpe hkap da timung, grai mawa madang hku na, grai law law, nang de sa wa mi kaw na, n shaga gwi ga ra nga. Dai ning na jawng lung ladaw hta gaw, ginjaw hpaji jawng ni hta, shawoi shaning na hta htam lahkawng masha bai law jat ai lam chye lu ai. Dai majaw, ya ten jawng ma ni hpe jahpawt taw hte shana taw garan nna, laika sharin nga ai lam chye lu ai. Jawng ma grau law jat wa ai hte maren, buga hpung shing n rai, kadai gara paw da mung hpaw mai ai rai tim, jawng ma ni a nga jarik manu hpe nau n shaja ya na matu matsun tawn ai lam mung nga ai re hpe chye lu ai. 2021 ning Myen hpyen dap daru magam zing kau ai hpang, Myen hpyen dap hpaw ai laika sharin jawng hta jawng ma n kam bang ai kanu kawa ni gaw, KIO hpaji jawng ni de galai bang wa re lam chye lu ai re. Manje Mangwin KIA dung 27 ginra ni de, Ta'ang amyu sha rawt malan hpung TNLA ni kaw na shang shara jahkrat wa ai a majaw, ginra masha ni myit tsang nga ma ai re. Rai yang, ya ndai TNLA ni wa nga taw shara gaw, ndai Sammung hkran palawng mare ni kaw rai nga ai. Anhte mare kaw na, dai shanhte nga taw ai kawng, dai ni mungda rai nga ai. Banggu, Mawtawng, ndai zawn re ai palawng kahtawng ni hta shanhte gaw wa nga chyawm taw hku rai nga ai. Ya ndai shanhte wa nga taw ai shara gaw, ndai Ga Masum npu, dung 27 a ginra ni rai nga ai. Ntsa sang kaw na mung, dai TNLA ni hpe, ndai dung 27 a up hkang gaiwa kata kaw na, yen ya na matu, shanhte nga yang mau hka wa hkran de e htawt sit ya na matu, shanhte jahkrup hkat ai ni na ai. Rai timung, dai TNLA gaw shanhte a yaw shada lam hte maren, shanhte a ginjaw matsun hte maren, ndai ginra ni gaw e, hpyen dap jung dan nan san nga na hku, nga hku rai nga. Dai re ai majaw gaw, ya anhte kaw na ni mung sit ya na hku, shanhte TNLA ni mung n sit lu ai, nga re ai majaw gaw, dai anhte mung shawa ni hku na gaw, majan nhkan zawn re i, dai zawn re byin wa na hpe gaw grai tsang ai hku rai nga. May shata ka-ang daram kaw nna, Nmau Hka Sana hkren, Manwing maga de, TNLA dap ni gaw pat jasan masing hte shang wa nna, Jinghpaw mung shawa lahkawng hpe mung rim kayat kau ai nga, mare masha ni tsun ai re. May shata 20 ya laman sha, KIA dung 27 maga na mung, TNLA dap ni hpe htingnut na matu tsun ai zawn, TNLA maga na mung, galaw ra ai bungli hpe galaw sa mat na nga, May shata 24 ya shani laika htang da ai hpe mu lu ai. Ya na zawn TNLA dap ni KIA ginra de shang wa ai majaw, dap lahkawng lapran hpyen masa shachyat hkat ai lapran, mung shawa ni jam jau na hpe tsang ai zawn, dap lahkawng hpe hkawn hkang se bang ra na matu mung, mung shawa ni myit tsang nga ma ai re. Ndai pat Jinghpaw Nsen TV shiga lamang ndai kaw hpungdim dat sai. Shiga hpe madat n-gun jaw la ni yawng hpe chyeju dum ga ai. Tsawra ai nu wa ji nban ni yawng, hkying dan 9 hta ngwi pyaw simsa nga u ga law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.